Capítulo 1. Que trata de la condición y ejercicio del famoso hidalgo Don Quijote de la Mancha. Capítulo 1, que trata da condição e exercício do famoso fidalgo Dom Quixote da Mancha. Capítulo 1. Que trata de la condición y ejercicio del famoso hidalgo Don Quijote de la Mancha. En un lugar de la Mancha, de cuyo nombre no quiero acordarme. Num lugar da Mancha, cujo nome não quero recordar-me. En un lugar de la Mancha, de cuyo nombre no quiero acordarme. No ha mucho tiempo que vivía un hidalgo de los de lanza en astillero. Havia não muito tempo, vivia fidalgo daqueles com a lança no suporte. No ha mucho tiempo que vivía un hidalgo de los de lanza en astillero. Adarga antigua, rocín flaco y galgo corredor. Adarga antiga, rocim magro e galgo corredor. Adarga antigua, rocín flaco y galgo corredor. Una olla de algo más vaca que carnero, salpicón las más noches. Uma panela de algo mais vaca que carneiro, salpicão na maioria das noites. Una olla de algo más vaca que carnero, salpicón las más noches. Duelos y quebrantos los sábados. Duelos e quebrantos aos sábados. Duelos y quebrantos los sábados. Lantellas los viernes, algún palomino de añadidura los domingos. Lentilhas às sextas-feiras, algum pombinho de acréscimo aos domingos. Lantellas los viernes, algún palomino de añadidura los domingos. Consumían las 3 partes de su hacienda. Consumiam as 3 partes da sua fazenda. Consumían las 3 partes de su hacienda. El resto de la concluían sayo de velarte. O resto dela usavam para saio de velarte. El resto de la concluían sayo de velarte. Calzas de velludo para las fiestas, con sus pantuflos de lo mesmo. Calças de veludo para as festas, com suas pantufas do mesmo. Calzas de velludo para las fiestas, con sus pantuflos de lo mesmo. Y los días de entre semana se honraba con su vellorí de lo más fino. E nos dias de semana vestia o seu velorí da melhor qualidade. Y los días de entre semana se honraba con su vellorí de lo más fino. Tenía en su casa una ama que pasaba de los 40. Tinha em sua casa uma ama que passava dos 40. Tenía en su casa una ama que pasaba de los 40. Y una sobrina que no llegaba a los 20. E uma sobrinha que não chegava aos 20. Y una sobrina que no llegaba a los 20. Y un mozo de campo y plaza. E moço de campo e praça. Y un mozo de campo y plaza. Que así ensillaba el rocín como tomaba la podadera. Que tanto selava o rocinho como pegava na podadeira. Que así ensillaba el rocín como tomaba la podadera. Frisaba la edad de nuestro hidalgo con los 50 años. Nosso fidalgo tinha cerca de 50 anos. Frisaba la edad de nuestro hidalgo con los 50 años. Era de complexión recia, seco de carnes, enjuto de rostro. Era de compleição robusta, seco de carnes, magro de rosto. Era de complexión recia, seco de carnes, enjuto de rostro. Gran madrugador y amigo de la caza. Grande madrugador e amigo da caça. Gran madrugador y amigo de la caza. Quieren decir que tenía el sobrenombre de Quijada, o Quesada. Querem dizer que tinha o sobrenome de Quijada ou Quesada. Quieren decir que tenía el sobrenombre de Quijada, o Quesada. Que en esto hay alguna diferencia en los autores que de este caso escriben. Pois nisto há alguma diferença entre os autores que escrevem deste caso. Que en esto hay alguna diferencia en los autores que de este caso escriben. Aunque, por conjeturas verosímiles, se deja entender que se llamaba Quejana. Embora, por conjecturas verossímeis, se depreenda que se chamava Quejana. Aunque, por conjeturas verosímiles, se deja entender que se llamaba Quejana. Pero esto importa poco a nuestro cuento. Mas isto importa pouco ao nosso conto. Pero esto importa poco a nuestro cuento.
Basta que en la narración de con acento agudo L no se salga un punto de la verdad. Basta que, na narração dele, não se aparte nem um ponto da verdade. Basta que en la narración de con acento agudo L no se salga un punto de la verdad. Es, pues, de saber que este sobredicho hidalgo, Pois bem, saiba-se que este sobredito fidalgo. es, pues, de saber que este sobredicho hidalgo. Los ratos que estaba ocioso, que eran los más del año. Nos momentos em que estava ocioso, que eram a maioria do ano. Los ratos que estaba ocioso, que eran los más del año. Se daba a leer libros de caballerías, con tanta afición y gusto. Dava-se à leitura de livros de cavalarias, com tanta afeição e gosto. Se daba a leer libros de caballerías, con tanta afición y gusto, que olvidó casi de todo punto el ejercicio de la caza. Que quase de todo esqueceu o exercício da caça. Que olvidó casi de todo punto el ejercicio de la caza. Y aún la administración de su hacienda. E até a administração da sua fazenda. Y aún la administración de su hacienda. Y llegó a tanto su curiosidad y desatino en esto, E chegou a tanto a sua curiosidade e desvario nisso. y llegó a tanto su curiosidad y desatino en esto, que vendió muchas janegas de tierra de sembradura, Que vendeu muitas anegas de terra de semeadura. que vendió muchas janegas de tierra de sembradura, para comprar libros de caballerías en que leer, Para comprar livros de cavalarias em que ler. para comprar libros de caballerías en que leer. Y así, llevó a su casa todos cuantos pudo haber de ellos. E assim levou para sua casa quantos deles pode haver. Y así, llevó a su casa todos cuantos pudo haber de ellos. Y de todos, ningunos le parecían tan bien. E de todos, nenhum lhe parecia tão bom. Y de todos, ningunos le parecían tan bien. Como los que compuso el famoso Feliciano de Silva. Como os que compôs o famoso Feliciano de Silva. Como los que compuso el famoso Feliciano de Silva. Porque la claridad de su prosa. Porque a clareza da sua prosa. Porque la claridad de su prosa. Y aquellas intricadas razones suyas le parecían de perlas. E aquelas intrincadas razões suas lhe pareciam pérolas. Y aquellas intricadas razones suyas le parecían de perlas. Y más cuando llegaba a leer aquellos requiebros y cartas de desafíos. E mais ainda quando chegava a ler aqueles galanteios e cartas de desafio. Y más cuando llegaba a leer aquellos requiebros y cartas de desafíos. Donde en muchas partes hallaba escrito. Onde em muitas partes encontrava escrito. Donde en muchas partes hallaba escrito. La razón de la sinrazón que a mi razón se hace. A razão da sem razão que à minha razão se faz. La razón de la sinrazón que a mi razón se hace. De tal manera mi razón enflaquece. De tal maneira a minha razão enfraquece. De tal manera mi razón enflaquece. Que con razón me quejo de la vuestra fermosura. Que com razão me queixo da vossa formosura. Que con razón me quejo de la vuestra fermosura. Y también cuando leía. E também quando lia. Y también cuando leía. Los altos cielos que de vuestra divinidad divinamente con las estrellas os fortifican. Os altos céus que da vossa divindade divinamente com as estrelas vos fortificam. Los altos cielos que de vuestra divinidad divinamente con las estrellas os fortifican. Y os hacen merecedora del merecimiento que merece la vuestra grandeza. E vos tornam merecedora do merecimento que merece a vossa grandeza. Y os hacen merecedora del merecimiento que merece la vuestra grandeza. Con estas razones perdía el pobre caballero el juicio. Com essas razões o pobre cavaleiro perdia o juízo. Con estas razones perdía el pobre caballero el juicio. Y desvelábase por entenderlas y desentrañarles el sentido. E desvelava-se para entendê-las e desvendar-lhes o sentido.
y desvelábase por entenderlas y desentrañarles el sentido. Que no se lo sacara ni las entendiera el mesmo Aristóteles. Que nem o próprio Aristóteles as tiraria dali nem as entenderia. Que no se lo sacara ni las entendiera el mesmo Aristóteles. Si resucitara para solo ello. Se ressuscitasse apenas para isso. Si resucitara para solo ello. No estaba muy bien con las heridas que don Belianís daba y recibía. Não via com bons olhos as feridas que Dom Beliani dava e recebia. No estaba muy bien con las heridas que don Belianís daba y recibía. Porque se imaginaba que, por grandes maestros que le hubiesen curado. Porque imaginava que, por mais grandes médicos que o tivessem tratado. Porque se imaginaba que, por grandes maestros que le hubiesen curado. No dejaría de tener el rostro y todo el cuerpo lleno de cicatrices y señales. Não deixaria de ter o rosto e o corpo inteiro cheios de cicatrizes e sinais. No dejaría de tener el rostro y todo el cuerpo lleno de cicatrices y señales. Pero, con todo, alababa en su autor aquel acabar su libro con la promesa de aquella inacabable aventura. Mas, ainda assim, louvava em seu autor aquele terminar o livro com a promessa daquela aventura interminável. Pero, con todo, alababa en su autor aquel acabar su libro con la promesa de aquella inacabable aventura. Y muchas veces le vino deseo de tomar la pluma. E muitas vezes lhe veio o desejo de pegar na pena. Y muchas veces le vino deseo de tomar la pluma. Y dalle fin al pie de la letra, como allí se promete. E dar-lhe fim à letra, como ali se promete. Y dalle fin al pie de la letra, como allí se promete. Y sin duda alguna lo hiciera, y aún saliera con ello. E sem dúvida alguma o teria feito, e até teria conseguido fazê-lo. Y sin duda alguna lo hiciera, y aún saliera con ello. Si otros mayores y continuos pensamientos no se lo estorbaran. Se outros pensamentos maiores e contínuos não lhe o estorvassem. Si otros mayores y continuos pensamientos no se lo estorbaran. Tuvo muchas veces competencia con el cura de su lugar. Teve muitas vezes contendas com o cura de sua aldeia. Tuvo muchas veces competencia con el cura de su lugar. Que era hombre docto, graduado en Sigüenza. Que era homem instruído, graduado em Sigüenza. Que era hombre docto, graduado en Sigüenza. ¿Sobre cuál había sido mejor caballero? ¿Palmerín de Inglaterra o Amadís de Gaula? Sobre qual tinha sido melhor cavaleiro, Palmerim da Inglaterra ou Amadís de Gaula? ¿Sobre cuál había sido mejor caballero? ¿Palmerín de Inglaterra o Amadís de Gaula? Más maese Nicolás, barbero del mesmo pueblo, decía. Mas o barbeiro mestre Nicolau da mesma aldeia dizia. Más maese Nicolás, barbero del mesmo pueblo, decía. Que ninguno llegaba al caballero del Febo. Que ninguém chegava ao cavaleiro do Febo. Que ninguno llegaba al caballero del Febo. Y que si alguno se le podía comparar. E que, se algum se lhe podia comparar, Y que si alguno se le podía comparar. Era don Galaor, hermano de Amadís de Gaula. era Dom Galaor, irmão de Amadís de Gaula. Era don Galaor, hermano de Amadís de Gaula. Porque tenía muy acomodada condición para todo. Porque tinha disposição muito adequada para tudo. Porque tenía muy acomodada condición para todo. Que no era caballero melindroso, ni tan llorón como su hermano. Pois não era cavaleiro melindroso, nem tão chorão como seu irmão. Que no era caballero melindroso, ni tan llorón como su hermano. Y que lo de la valentía no le iba en zaga. E que no que diz respeito à valentia não lhe ficava atrás. Y que lo de la valentía no le iba en zaga. En resolución, él se enfrascó tanto en su lectura. Em suma, ele se enfrascou tanto na sua leitura. En resolución, él se enfrascó tanto en su lectura. Que se le pasaban las noches leyendo de claro en claro.
que passava as noites lendo de fio a pavio, que se le pasaban las noches leyendo de claro en claro, y los días de turbio en turbio, e os dias de claro em claro. y los días de turbio en turbio. Y así, del poco dormir y del mucho leer, se le secó el cerebro. E assim, de pouco dormir e muito ler, secou-se-lhe o cérebro. Y así, del poco dormir y del mucho leer, se le secó el cerebro. De manera que vino a perder el juicio. De maneira que acabou por perder o juízo. De manera que vino a perder el juicio. Llenósele la fantasía de todo aquello que leía en los libros. Encheu-se-lhe a fantasia de tudo aquilo que lia nos livros. Llenósele la fantasía de todo aquello que leía en los libros. Así de encantamentos como dependencias, batallas, desafíos, heridas, requiebros, amores, tormentas y disparates imposibles. Assim de encantamentos como de contendas, batalhas, desafios, feridas, galanteios, amores, tormentas e disparates impossíveis. Así de encantamentos como dependencias, batallas, desafíos, heridas, requiebros, amores, tormentas y disparates imposibles. Y asentósele de tal modo en la imaginación. E ficou-lhe de tal modo na imaginação, Y asentósele de tal modo en la imaginación. Que era verdad toda aquella máquina de aquellas sonadas soñadas invenciones que leía. que era verdade toda aquela máquina dessas famosas invenções sonhadas que lia, Que era verdad toda aquella máquina de aquellas sonadas soñadas invenciones que leía. Que para él no había otra historia más cierta en el mundo. que para ele não havia no mundo outra história mais certa, Que para él no había otra historia más cierta en el mundo. Decía él que el Cid Ruy Díaz había sido muy buen caballero. dizia ele que o Cid Rui Dias tinha sido muito bom cavaleiro, Decía él que el Cid Ruy Díaz había sido muy buen caballero. Pero que no tenía que ver con el caballero de la ardiente espada. mas que não se podia comparar com o cavaleiro da ardente espada, Pero que no tenía que ver con el caballero de la ardiente espada. Que de solo un revés había partido por medio dos fieros y descomunales gigantes. que, de só revés, tinha partido ao meio dois ferozes e descomunais gigantes, Que de solo un revés había partido por medio dos fieros y descomunales gigantes. Mejor estaba con Bernardo del Carpio. melhor estava com Bernardo del Carpio, Mejor estaba con Bernardo del Carpio. Porque en Roncesvalles había muerto a Roldán el Encantado. porque em Roncesvalles tinha morto o enfeitiçado Roldão, Porque en Roncesvalles había muerto a Roldán el Encantado. Valiéndose de la industria de Hércules. valendo-se da astúcia de Hércules, Valiéndose de la industria de Hércules. Cuando ahogó a Anteo, el hijo de la tierra, entre los brazos. quando sufocou Anteo, o filho da terra, entre os braços, Cuando ahogó a Anteo, el hijo de la tierra, entre los brazos. Decía mucho bien del gigante Morgante. dizia muito bem do gigante Morgante, Decía mucho bien del gigante Morgante. Porque, con ser de aquella generación gigantea, que todos son soberbios y descomedidos. porque, sendo daquela geração gigantesca em que todos são soberbos e descomedidos, Porque, con ser de aquella generación gigantea, que todos son soberbios y descomedidos. Él solo era afable y bien criado. ele só era afável e bem educado, Él solo era afable y bien criado. Pero, sobre todos, estaba bien con Reinaldos de Montalbán. mas, acima de todos, tinha grande apreço por Reinaldos de Montalbão, Pero, sobre todos, estaba bien con Reinaldos de Montalbán. Y más cuando le veía salir de su castillo y robar cuantos topaba. e ainda mais quando o via sair do seu castelo e roubar quantos encontrava pelo caminho.
Y más cuando le veía salir de su castillo y robar cuantos topaba. Y cuando en Allende robó aquel ídolo de Mahoma que era todo de oro. E quando, do outro lado, roubou aquele ídolo de Maomé que era todo de ouro. Y cuando en Allende robó aquel ídolo de Mahoma que era todo de oro. Según dice su historia. Segundo diz a sua história. Según dice su historia. Diera él, por dar una mano de coces al traidor de Galalón. Daria ele, para dar uma surra ao traidor de Ganelão. Diera él, por dar una mano de coces al traidor de Galalón. Al ama que tenía, y aún a su sobrina de añadidura. A ama que tinha, e ainda a sua sobrinha por acréscimo. Al ama que tenía, y aún a su sobrina de añadidura. En efecto, rematado ya su juicio. De fato, já com o juízo perdido. En efecto, rematado ya su juicio. Vino a dar en el más extraño pensamiento. Veio a cair no pensamento mais estranho. Vino a dar en el más extraño pensamiento. Que jamás dio loco en el mundo. Que jamais deu louco no mundo. Que jamás dio loco en el mundo. Y fue que le pareció convenible y necesario. E foi que lhe pareceu conveniente e necessário. Y fue que le pareció convenible y necesario. Así para el aumento de su honra como para el servicio de su república. Tanto para o aumento da sua honra como para o serviço da sua república. Así para el aumento de su honra como para el servicio de su república. Hacerse caballero andante. Fazer-se cavaleiro andante. Hacerse caballero andante. Y irse por todo el mundo con sus armas y caballo. E ir por todo o mundo com as suas armas e cavalo. Y irse por todo el mundo con sus armas y caballo. A buscar las aventuras. Em busca de aventuras. A buscar las aventuras. Y a ejercitarse en todo aquello que él había leído. E para exercitar-se em tudo aquilo que ele havia lido. Y a ejercitarse en todo aquello que él había leído. Que los caballeros andantes se ejercitaban. Que os cavaleiros andantes exercitavam. Que los caballeros andantes se ejercitaban. Deshaciendo todo género de agravio. Desfazendo todo gênero de agravo. Deshaciendo todo género de agravio. Y poniéndose en ocasiones y peligros donde, acabándolos, cobrase eterno nombre y fama. E metendo-se em ocasiões e perigos donde, vencendo-os, adquirisse eterno nome e fama. Y poniéndose en ocasiones y peligros donde, acabándolos, cobrase eterno nombre y fama. Imaginábase el pobre ya coronado por el valor de su brazo. Imaginava-se o pobre já coroado pelo valor do seu braço. Imaginábase el pobre ya coronado por el valor de su brazo. Por lo menos, del imperio de Trapisonda. Pelo menos, do Império de Trebisonda. Por lo menos, del imperio de Trapisonda. Y así, con estos tan agradables pensamientos. E assim, com esses tão agradáveis pensamentos. Y así, con estos tan agradables pensamientos. Llevado del extraño gusto que en ellos sentía. Levado do estranho gosto que sentia neles. Llevado del extraño gusto que en ellos sentía. Se dio priesa a poner en efecto lo que deseaba. Apressou-se a pôr em prática o que desejava. Se dio priesa a poner en efecto lo que deseaba. Y lo primero que hizo fue limpiar unas armas. E a primeira coisa que fez foi limpar umas armas. Y lo primero que hizo fue limpiar unas armas. Que habían sido de sus bisabuelos. Que tinham sido de seus bisavós. Que habían sido de sus bisabuelos. Que, tomadas de orín y llenas de moho, luengos siglos había. Que, tomadas de ferrugem e cheias de mofo, havia longos séculos. Que, tomadas de orín y llenas de moho, luengos siglos había. Que estaban puestas y olvidadas en un rincón. Que estavam guardadas e esquecidas num canto.
que estaban puestas y olvidadas en un rincón. Limpiólas y aderezólas lo mejor que pudo, pero vio que tenían una gran falta. Limpo-as e preparou-as o melhor que pode, mas viu que tinham uma grande falta. Limpiólas y aderezólas lo mejor que pudo, pero vio que tenían una gran falta. Y era que no tenían celada de encaje, sino morrión simple. E era que não tinham selada de encaixe, mas sim simples morrião. Y era que no tenían celada de encaje, sino morrión simple. Mas a esto suplió su industria. Mas a isto supriu sua engenhosidade. Mas a esto suplió su industria. Porque de cartones hizo un modo de media celada. Porque, com papelão, fez uma espécie de meia selada. Porque de cartones hizo un modo de media celada. Que, encajada con el morrión, hacían una apariencia de celada entera. Que, encaixada com o morrião, davam a aparência de uma selada inteira. Que, encajada con el morrión, hacían una apariencia de celada entera. Es verdad que para probar si era fuerte. É verdade que, para provar se era forte. Es verdad que para probar si era fuerte. Y podía estar al riesgo de una cuchillada. E podia resistir o risco de uma facada. Y podía estar al riesgo de una cuchillada. Sacó su espada y le dio 2 golpes. Sacou sua espada e deu-lhe 2 golpes. Sacó su espada y le dio 2 golpes. Y con el primero y en un punto deshizo. E com o primeiro, num instante, desfez. Y con el primero y en un punto deshizo. Lo que había hecho en una semana. O que tinha feito em uma semana. Lo que había hecho en una semana. Y no dejó de parecerle mal la facilidad con que la había hecho pedazos. E não deixou de lhe parecer mal a facilidade com que a havia despedaçado. Y no dejó de parecerle mal la facilidad con que la había hecho pedazos. Y, por asegurarse de este peligro, la tornó a hacer de nuevo. E, para se assegurar desse perigo, tornou a fazê-la de novo. Y, por asegurarse de este peligro, la tornó a hacer de nuevo. Poniéndole unas barras de hierro por de dentro. Pondo-lhe umas barras de ferro por dentro. Poniéndole unas barras de hierro por de dentro. De tal manera que él quedó satisfecho de su fortaleza. De tal maneira que ficou satisfeito com sua solidez. De tal manera que él quedó satisfecho de su fortaleza. Y, sin querer hacer nueva experiencia de la. E, sem querer fazer nova experiência dela. Y, sin querer hacer nueva experiencia de la. La diputó y tuvo por celada finísima de encaje. Deu-a por boa e teve-a por uma selada finíssima de encaixe. La diputó y tuvo por celada finísima de encaje. Fue luego a ver su rocín, y, aunque tenía más cuartos que un real. Foi logo ver seu rocim, embora tivesse mais quartos que real. Fue luego a ver su rocín, y, aunque tenía más cuartos que un real. Y más tachas que el caballo de Gonela, que tantum pellis et osa fuit. E mais defeitos que o cavalo de Gonela, que tanto pelis et ossa fui. Y más tachas que el caballo de Gonela, que tantum pellis et osa fuit. Le pareció que ni el bucéfalo de Alejandro. Pareceu-lhe que nem o bucéfalo de Alexandre. Le pareció que ni el bucéfalo de Alejandro. Ni Babieca el del Cid con él se igualaban. Nem Babieca, o do Cid, se igualavam a ele. Ni Babieca el del Cid con él se igualaban. 4 días se le pasaron en imaginar qué nombre le pondría. 4 dias se passaram imaginando que nome lhe daria. 4 días se le pasaron en imaginar qué nombre le pondría. Porque, según se decía él a sí mismo. Porque, segundo dizia a si mesmo. Porque, según se decía él a sí mismo. No era razón que caballo de caballero tan famoso. Não era razoável que o cavalo de cavaleiro tão famoso. No era razón que caballo de caballero tan famoso. Y tan bueno él por sí,
estuviese sin nombre conocido. E sendo ele tão bom por si, estivesse sem nome conhecido. Y tan bueno él por sí, estuviese sin nombre conocido. Y ansí, procuraba acomodársele de manera que declarase quién había sido. E assim, procurava acomodar-lhe nome de modo que declarasse quem tinha sido. Y ansí, procuraba acomodársele de manera que declarase quién había sido. Antes que fuese de caballero andante, y lo que era entonces. Antes de ser de cavaleiro andante e o que era então. Antes que fuese de caballero andante, y lo que era entonces. Pues estaba muy puesto en razón que, mudando su señor estado. Pois era muito razoável que, mudando seu senhor de estado. Pues estaba muy puesto en razón que, mudando su señor estado. Mudase él también el nombre. Mudasse ele também o nome. Mudase él también el nombre. Y le cobrase famoso y de estruendo. E o tornasse famoso e sonoro. Y le cobrase famoso y de estruendo. Como convenía a la nueva orden y al nuevo ejercicio que ya profesaba. Como convinha à nova ordem e ao novo ofício que já professava. Como convenía a la nueva orden y al nuevo ejercicio que ya profesaba. Y así, después de muchos nombres que formó, borró y quitó. E assim, depois de muitos nomes que formou, riscou e apagou. Y así, después de muchos nombres que formó, borró y quitó. Añadió, deshizo y tornó a hacer en su memoria e imaginación. Acrescentou, desfez e tornou a fazer em sua memória e imaginação. Añadió, deshizo y tornó a hacer en su memoria e imaginación. Al fin le vino a llamar Rocinante. Por fim resolveu chamá-lo Rocinante. Al fin le vino a llamar Rocinante. Nombre, a su parecer, alto, sonoro y significativo. Nome, a seu parecer, alto, sonoro e significativo. Nombre, a su parecer, alto, sonoro y significativo. De lo que había sido cuando fue Rocín. Do que tinha sido quando foi Rocim. De lo que había sido cuando fue Rocín. Antes de lo que ahora era. Antes do que agora era. Antes de lo que ahora era. Que era antes y primero de todos los Rocines del mundo. Que era o primeiro e mais antigo de todos os Rocins do mundo. Que era antes y primero de todos los Rocines del mundo. Puesto nombre, y tan a su gusto, a su caballo. Tendo dado nome ao seu cavalo, e com isso muito a seu gosto. Puesto nombre, y tan a su gusto, a su caballo. Quiso ponérselo a sí mismo. Quis pôr-se a si mesmo esse nome. Quiso ponérselo a sí mismo. Y en este pensamiento duró otros 8 días. E nesse pensamento permaneceu por mais 8 dias. Y en este pensamiento duró otros 8 días. Y al cabo se vino a llamar Don Quijote. E ao cabo passou a chamar-se Dom Quixote. Y al cabo se vino a llamar Don Quijote. De donde, como queda dicho, tomaron ocasión los autores de esta tan verdadera historia que, sin duda, De onde, como ficou dito, tomaram ocasião os autores desta tão verdadeira história de que, sem dúvida, de donde, como queda dicho, tomaron ocasión los autores de esta tan verdadera historia que, sin duda, se debía de llamar Quijada, y no Quesada, como otros quisieron decir. devia chamar-se Quijada e não Quesada, como outros quiseram dizer. Se debía de llamar Quijada, y no Quesada, como otros quisieron decir. Pero, acordándose que el valeroso Amadís no solo se había contentado con llamarse Amadís a secas, Mas, lembrando-se de que o valoroso Amadís não se contentara apenas em chamar-se simplesmente Amadís, pero, acordándose que el valeroso Amadís no solo se había contentado con llamarse Amadís a secas, sino que añadió el nombre de su reino y patria, por Espi la famosa. mas acrescentara o nome do seu reino e pátria, por Espila famosa.
sino que añadió el nombre de su reino y patria, por Espi la famosa. Y se llamó Amadís de Gaula. E se chamou Amadís de Gaula. Y se llamó Amadís de Gaula. Así quiso, como buen caballero, añadir al suyo el nombre de la suya. Assim quis, como bom cavaleiro, acrescentar ao seu o nome da sua. Así quiso, como buen caballero, añadir al suyo el nombre de la suya. Y llamarse Don Quijote de la Mancha. E chamar-se Dom Quixote da Mancha. Y llamarse Don Quijote de la Mancha. Con que, a su parecer, declaraba muy al vivo su linaje y patria. Com o que, a seu parecer, declarava muito claramente sua linhagem e pátria. Con que, a su parecer, declaraba muy al vivo su linaje y patria. Y la honraba con tomar el sobrenombre de la. E a honrava ao tomar dela o sobrenome. Y la honraba con tomar el sobrenombre de la. Limpias, pues, sus armas, hecho del morrión celada. Limpas, pois, suas armas, feita do morrião uma selada. Limpias, pues, sus armas, hecho del morrión celada. Puesto nombre a su rocín y confirmándose a sí mismo. Tendo dado nome ao seu rocim e reafirmando-se a si mesmo. Puesto nombre a su rocín y confirmándose a sí mismo. Se dio a entender que no le faltaba otra cosa. Deu-se a entender que não lhe faltava outra coisa. Se dio a entender que no le faltaba otra cosa. Sino buscar una dama de quien enamorarse. Se não procurar uma dama por quem se enamorar. Sino buscar una dama de quien enamorarse. Porque el caballero andante sin amores era árbol sin hojas y sin fruto. Porque o cavaleiro andante sem amores era árvore sem folhas e sem fruto. Porque el caballero andante sin amores era árbol sin hojas y sin fruto. Y cuerpo sin alma. E corpo sem alma. Y cuerpo sin alma. Decíase él así. Dizia ele consigo mesmo. Decíase él así. Si yo, por malos de mis pecados, o por mi buena suerte. Se eu, por meus pecados, ou por minha boa sorte. Si yo, por malos de mis pecados, o por mi buena suerte. Me encuentro por ahí con algún gigante. Me deparar por aí com algum gigante. Me encuentro por ahí con algún gigante. Como de ordinario les acontece a los caballeros andantes. Como ordinariamente acontece aos cavaleiros andantes. Como de ordinario les acontece a los caballeros andantes. Y le derribo de un encuentro, o le parto por mitad del cuerpo. E o derrubo de golpe, ou o parto ao meio do corpo. Y le derribo de un encuentro, o le parto por mitad del cuerpo. O, finalmente, le venzo y le rindo. Ou, por fim, o venço e o subjugou. O, finalmente, le venzo y le rindo. No será bien tener a quien enviarlo presentado. Não será bom ter alguém a quem o enviar apresentado. No será bien tener a quien enviarlo presentado. Y que entre y se jinque de rodillas ante mi dulce señora. E que entre e se ponha de joelhos diante da minha doce senhora. Y que entre y se jinque de rodillas ante mi dulce señora. Y diga con voz humilde y rendido. E diga com voz humilde e rendida. Y diga con voz humilde y rendido. Yo, señora, soy el gigante Caraculiambro, señor de la ínsula Malindrania. Eu, senhora, sou o gigante Caraculiambro, senhor da ínsula Malindrania. Yo, señora, soy el gigante Caraculiambro, señor de la ínsula Malindrania. A quien venció en singular batalla el jamás como se debe alabado caballero Don Quijote de la Mancha. A quem venceu em singular batalha o jamais suficientemente louvado cavaleiro Dom Quixote da Mancha. A quien venció en singular batalla el jamás como se debe alabado caballero Don Quijote de la Mancha. El cual me mandó que me presentase ante vuestra merced. O qual me mandou que me apresentasse perante vossa mercê.
el cual me mandó que me presentase ante vuestra merced, para que la vuestra grandeza disponga de mí a su talante. Para que vossa grandeza disponha de mim a seu talante. Para que la vuestra grandeza disponga de mí a su talante. Oh, cómo se holgó nuestro buen caballero cuando hubo hecho este discurso. Oh, como se alegrou o nosso bom cavaleiro quando fez este discurso. Oh, cómo se holgó nuestro buen caballero cuando hubo hecho este discurso. Y más cuando halló a quien dar nombre de su dama. E ainda mais quando encontrou a quem dar nome de sua dama. Y más cuando halló a quien dar nombre de su dama. Y fue, a lo que se cree. E foi, ao que se crê, Y fue, a lo que se cree. Que en un lugar cerca del suyo había una moza labradora de muy buen parecer. que num lugar perto do seu havia uma moça lavradora de muito bom parecer. Que en un lugar cerca del suyo había una moza labradora de muy buen parecer. De quien él un tiempo anduvo enamorado. Por quem ele esteve um tempo apaixonado. De quien él un tiempo anduvo enamorado. Aunque, según se entiende, ella jamás lo supo, ni le dio catadelo. Embora, segundo se entende, ela jamais o soubesse, nem disso tivesse notícia. Aunque, según se entiende, ella jamás lo supo, ni le dio catadelo. Llamábase Aldonza Lorenzo. Chamava-se Aldonza Lorenzo. Llamábase Aldonza Lorenzo. Y a ésta le pareció ser bien darle título de señora de sus pensamientos. E pareceu-lhe bem dar-lhe o título de senhora dos seus pensamentos. Y a ésta le pareció ser bien darle título de señora de sus pensamientos. Y, buscándole nombre que no desdijese mucho del suyo. E, buscando-lhe nome que não destoasse muito do seu. Y, buscándole nombre que no desdijese mucho del suyo. Y que tirase y se encaminase al de princesa y gran señora. E que pendesse e se encaminhasse para o de princesa e grande senhora. Y que tirase y se encaminase al de princesa y gran señora. Vino a llamarla Dulcinea del Toboso, porque era natural del Toboso. Veio a chamá-la Dulcineia del Toboso, porque era natural do Toboso. Vino a llamarla Dulcinea del Toboso, porque era natural del Toboso. Nombre, a su parecer, músico y peregrino y significativo. Nome, a seu parecer, sonoro, peregrino e significativo. Nombre, a su parecer, músico y peregrino y significativo. Como todos los demás que a él y a sus cosas había puesto. Como todos os demais que pusera nele e em suas coisas. Como todos los demás que a él y a sus cosas había puesto.